Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi tur hende. Welcome back, Andy. Thank you very much. Mi ta super contento cu nos ta cu un live edition un biaha mas. Yes. Di Unfuckwithable. So mi mes tabata na Poland y mi tabata wak nos episode nan mi tabata hmm, yes, Pero nos por interact and engage cu nos audience. Mi tin di bisa e ta sinti nice pa ta sinta aki nan y gewoon ta live. Sí, E ta full un otro feeling. E ta super nice cu nos por connect cu tur hende cu ta tuning in. Nos ta super contento cu bos ta hunto cu nos un biaha mas. Awe topic cu nos ta bay discuss ta self-esteem. Yes. Por cierto, un di mi favorite topics nan, pasobra pa mi self-esteem ta everything. Bo ta agree? I agree. Mi tin un favorite topic, pasobra mi tin hopi experiencia cu self-esteem tambe. Mi ta kere mi tambe por bisa the same. Yes. Mi ta kere, bo sa, esey ta algo cu eigenlijk tur hende tin experiencia cune. Anto mi ta kere esey ta haci e topic di awe asina relatable. Yes. Pasobra at some point den bo bida bo ta bay struggle cu bo self-esteem. Yes. Bo ta bay cuminsa cuestiona bo mes, cuestiona tur loke bo por, bo no por, etcetera. Pero Y den tur area trouwens, no solamente den trabou, pero den bo area personal, den relationships, Sí. tin biaha hasta cu friendships, right? Sí. Dus tur ta momentonan cu bo ta bay cuestiona. Anto tur esaki eigenlijk ta sali for di e corner, e eskina eynan di e self-esteem cu abo ta cana rond cune. Pero prome cu nos cuminsa nos tin un gradeci nos sponsornan cu ta Swing Masters y tambe Subway. Yes! Eat healthy. Fantastico, claro. Yes. Mi ta love nan tuna sandwich, by the way. Just saying. Cual di e pan nan? Parmesan oregano. Oh. Ah. Cu berdura o sin berdura? Tur, please. Stop, Plus. ban sigui. Aha. Self-esteem. Bo sa Yes. ora cu nos ta pensa, bo sa e topico aki di self-esteem, e ta eigenlijk ta sali pasobra hopi hende ta wak nos pasobra cu nos ta den e programa di Unfuckwithable. Nos ta trece e e mensahe positivo pa bo kere den bo mes, pero toch ta keda e parti cu si bo self-esteem ta abou, E ta raise hopi uncertainties in your life. Yes. Anto e ta facil pa bisa bo sa bo tin cu hisa bo self esteem, pero con bo ta hisa bo self esteem? Exactamente. Mi ta sinti cu tin hopi tambe advice eyfo awendia cu hey kere den bo mes, bo tin cu diskere cu bo por, anto no sinti asina, subi bo self esteem. Si. Pero how do you do this? E Traha quotes riba nei bo ta self nice. esteem. Amiga Si. haci drechi. Traha riba bo self esteem. Si, mane e quotes nei super motivational pa mane tres seconde, pero e ta nice cu nos ta bay actually papia awe di e puntonan specifico cu bo por aplica di biaha pa actually subi bo Si. self esteem. Kier manda di biaha saludos pa Monique. Con Hi ta Monique. Lelia Bon tambe ta nochi. watching hunto cu nos awe nochi. Hi, welcome. Si boso tambe tin experiencia cu Arabon. E ta semper e show ta bira un tiki mas leuk, e podcast, ora cu A boso tambe ta share boso experiencia pa nos tambe por papia erover, nos ta comment, anto asina nos ta bay haci e show un tiki mas diferente cu loke nos ta verwacht cu nos ta bin haci awe, anto esey eigenlijk ta haciel e mas leuk. Yes, tin comentarionan ta actually add un extra spice. Sí, y e ta pone nos question y sigui haci onderzoek, sigui busca informacion, paso eigenlijk e ora bo ta ripara cu tur hende tin otro opinion, tur hende tin otro manera di pensa y mira bida, anto esei ta haciel asina exciting. Yes, y pa ta unfuckwithable, actually un di e ingredientenan cu ta main ta pa tin un open mind y hasta wak e otro persona su perspectiva. Ke men pa mi, let's bring it on. Yes. Pero atrobe, prome cu nos cuminsa, atrobe si tin hende cu ta prome biaha cu ta mirando e podcast aki, Jen ta bay splica boso kico ta unfuckwithable. Yes. So hopi hende ta puntra mi, hmm, unfuckwithable, e ta zona un tiki arogante. So kiko e ta? Esaki ta ora ku bo ta sinti bo full, full komfortabel ku bo mes, ku bo ta bo mes un fundeshi di bo inner peace, bo happiness i bo ta kore tras di metanan ku ta hasi abo kontento. I kiko e no ta, Andy? Arogancia? Yes. Pero bo a bisa esei na comienzo. Yes, pero e no ta tampoco cu nos no ta siña mas. No. Cu ami sa tur cos, antobra mi no por mehora. Y tampoco cu mi ta superior. No, no. Yes. Pero e ta gewoon, e ta basa riba e feit cu eigenlijk bo ta bay ta mas in tune cu bo mes. Bo ta bay scucha na bo mesun bos kico eigenlijk ta loke cu abo kier, kico bo ke logra, con bo ke haciele, Na e manera ku ta tradishonal òf nò, si e tin un manera diferente, it's all ok. Nada di loke ku ta wòrdu tresí for di pafó serka bo, eigenlijk no mester influencia kico abo ta pensa, kico abo ta sinti, anto kico ta bo metanan den bida. Exactamente, y ora bo ta sinti cu bo ta unfuckwithable, mi tin cu admiti Andy, e ta sinti hopi bon. Yes. Y p'esey nos ta sinta akinan tambe eigenlijk pa share tur e toolsnan riba nos journey, so let's be honest, Yes, we're it's on a a journey. journey. Nos ta riba e journey einan. Yes, y nos ta invite abo pa ta riba e journey cu nos, pa nos por crece hunto. So, excited, excited! Yes. Dus laat nos pasa un rato riba e structura di con nos ta bay parti e podcast di awe. Nos ta bay cuminsa pa splica, pasobra tin un diferencia, no? Pasobra bo por papia di self-esteem, pero tambe tin self-confidence. Yes. Dus por ta hopi biaha bo por confundi e dos cosnan aki cu otro, pero aki rato nos ta splica kico ta e diferencia y tambe nos ta bay papia kico ta e beneficionan ora cu bo self-esteem ta halto. E ta mesun ku bo por kompar'é di biaha kiko ta pasa si bo self-esteem ta abou. I i manera ku nos a pone den e deskripshon, bo self-esteem tin hopi influensia den tur loke ku ta pasa den bo bida, den desishonnan ku abo ta tuma. Anto awor si bo sa ku e ta sali for di e punto di bista di bo self-esteem, No ta mihó bo traha riba dje? Yes, mi ta sinti ku esaki ta e biggest asset ku nos por tin atrobe den bo bida personal, relationships, trabou, right? Sí. E ta e biggest tool. Yes, i despues di esei, un, sorry, un saludos pa Sharitza tambe. Hi, welcome! Contento ku bo t'ei. I despues nos ta bai duna sinku tips kon bo eigenlijk bo por kuminsá di biaha boost bo self-esteem. Yes, pasobra pa mi esei ta e parti mas importante tambe. Sí, esei ta loke ku Eigenlijk nos tur kier pa bo self-esteem ta halto. Anto e mester ta práctico tambe kon bo ta bay subi bo self-esteem. Pasobra si nos djis keda papia over di dje anto no contribui na bo elevacion di bo self-esteem eigenlijk nos no yuda bo. Anto Yes, nos a djis bla bla y chet chat. Sí, nos a djis papia so. Right, so ami ta pensa. Same no ta meta. Yes, Andy ami ta pensa no, locual bo a menciona di e myth. Di kiko ta confidence y kiko ta self esteem. Ami lo ke puntra e audience actually, si nan by any chance tambe lo por ta convenci cu esaki ta mesun cos. Paso tempo cu ami tabata mas young, ami tabata convenci cu nan ta mesun cos. Ta djis otro palabra, tin ta usa confidence, tin ta usa self esteem, pero aparentemente nan ta diferente. So mi pregunta na e audience ta, kiko pa boso ta e diferencia entre nan dos? Self confidence y Y self self esteem. Dus boso ta por cuminsa manda di biaha kico yes. boso ta pensa. Nos ta bay comparti esey aki rato cu boso. Correcto. Pero Jen, mi ke bay bek un rato cerca bo. Pasobra bo a bisa esaki ta eigenlijk bo favorite topic. Yes. Awo, dicon bo ta bisa esaki ta bo favorite topic? E ta based on your experience cu bo mes, based on your experience cu otro hende, cu bo tambe tin biaha ta coach, bo ta yuda. Di unda e e e e asina interes di e parti di self-esteem ta sali? Yes, well mi por contesta cu ta tur dos, e ta mi mes y tambe esunnan cu mi ta coach, pero mi tin cu admiti el a cuminsa door di mi mes, pasobra cu ami manera mi a caba di splica mi tabata tin manera un confusion pensando cu e ta mesun cos, ke mi pregunta na mi mes tabata ta Dikon mi por ta asina confident na trabou, haciendo un presentation, bendiendo un cas, sera bentanan grandi, pero ora mi ta sinta na cas riba e couch ta wak Netflix of ban bisa mi ta coriendo auto, e gevoel eynan cu mi tin na trabou di confidence mi no ta tine den mi auto. Es mas, por ta mi por tin, nos ta na un award show di mi compania, tin hopi hende ta elogia mi di pafó, e ta sinti nice un rato, pero atrobe ora mi ta mi so, Mi no ta sinti relatable ku e jam ku nan ta papia di dje eifo. Right? So e ora mi a ripará manera mi kier sa mi self esteem ta abou. I trouwens e palabra self esteem ta bisa tur kos. Self, kiko ami ta pensa di mi, kiko abo ta pensa di bo. So ora mi a realisá ku einan tin manera un gap, right? Mi ta manera ok mi tin ku traha riba e self esteem antobra lokual ku ta opvallend pa mi Ta ku mi a focus hopi riba e pafó. Mi no sa si abo por relate riba esaki. Mi tabata obseshoná antes ku dieet. Dus mi tabata bebe kiko, tres liter di awa pa dia. Bo sa ki skucha di esaki ku bo ta bebe hopi awa i bo ta baha hopi peso? Yes, i bo ta pisha hopi. Exactamente. Despues bo ta kustumá dou. Pero mi tabata willing Pa gewoon pasa dor di tur esaki bai pishi kada 30 minuut letterlijk. Pasobra mi tabata pensa ku mas lihé ami por baha peso, mas lihé mi self esteem ta subi. Kier men e no tabata algo bo por bisa mará na mi health, ku mi ta asina concerned ku mi ta overweight. Kosnan manera mi ta tinha mi kabei, mi a tinha mi kabei blond Andy. Wak mi kara. Cabei blond. So bisti lensnan di color, lensnan berde antes. Dus mi tabata asina, mi no kier usa e palabra desespera, pasobra esei ta zona un tiki pisa. Pero at one point mi ta sinti mane. Of tiki obsession. Sí, pero pero mas mane kiko si mi tin ku kambia anto si no te kabei, si no te Pa bo wowo. self-esteem subi. Exacto. So, ami ta ta mind blown ora mi a haña sa ku self-esteem ta algo pur di paden. Anto p'esei niun táktika di pafó no tabata traha. Pa mi esei ta gewoon mind blowing, pasobra I was doing it all wrong. Ja. So esei ta mi perspectiva, mi no sa si abo a mak mee algo similar of. Sigur Karen, mi ta kere esnan ku semper a struggle ku peso, por lo general si bo ta struggle kuné i semper bo tin un obsession ku bo mester baha peso, e tin un influencia hopi grandi riba bo self esteem. Pasobra tanten ku bo no yega einan, òf bo ta pensa anto, ku tanten ku bo no mustra flaku den bista di otro hende, den bista di bo mes, den loke ku abo ta kere ta e e e vision ideal di kon abo mester ta, e ora bo no ta bai ta oké. E ora bo no ta bai tin self confidence tampoko. Anto, pero algu ku mi ta hopi great ku bo a menshoná ku E parti di self confidence tin areanan den bo bida ku bo ta bai apliká, akinan mi ta sinti mi bon i kómodo, akinan mi no ta sinti mi bon i kómodo, ayanan sí. Anto esei mi ta kere ta hopi importante, pasobra den bida no ta solamente un faseta ta loke ta bai determiná bo self esteem. Pero un faceta por determina bo self confidence. Y cu confidence bo ke men dus specificamente abilidadnan. Pasobra ami ta bon den e area einan. Ja, ja, ja. O ami sa cu por ehempel den make-up ami ta miho compara cu Jen. Ja. Ban duna como ehempel. Den area di musica Jen ta miho compara cu mi. Yes. Dus ora cu nos bay den un challenge unda cu nos ta haya nos mes den un situacion cu nos tin cu ok na pone nos ban make-up otro hende. Bo sa mi ta mas confident compara cu bo, o nos bai den un challenge di muziek, mi sa cu abo lo ta mas confident compara cu mi. Y e confidence eynan ta sali tambe como ne, ok, ami tin e experiencia, dus mi sa cu ami ta bai logra mas compara cu ne. Dus mi tin di biaha un mentalidad cu mi no mester duda. Ya, ku bo tin e skills nan punt, right? Sí, mi tin e, anto ya. I atraves di añas. I atrobe bo ta komparando bo mes tambe den e situashon einan pa loke ta bo self confidence. Pasobra por ta ami ta bon den make up, pero por ta nos ta kambia setting. Mi no ta pone Jen banda di mi, pero mi ta bai pone un hende ku tin 30 aña di eksperiencia den make up, a gana mil i un awards. I atrobe kòrda bon, e mesun self confident person ku mi tabata ora ku mi tabata banda di bo, por ta banda di e persona ku e otro Experiencia, mas experiencia cu mi, cu tin mas titulonan cu mi, mi self confidence ta baha. Yes. Anto eseinan, einan bo ta bay ripara e ora e verschil entre self confidence y self esteem. Yes, ma mi a gusta cu bo a usa un ehempel pasobra esei a pone mi, el a pone light bulb sende di biaha. Y ami ta sinti tambe, Andy, cu high self esteem ta haci e ora ei, pasobra bo a menciona cu bo por tin abilidadnan den varios categorianan, tin si, tin no. Sí. Pero ora bo self esteem ta halto, bo por reconoce cu, hey, den e categoria aki ami no ta bon ainda. Sí. And that's okay. And that's okay. However, yeah, it's okay. Pero mi ta willing pa purba anyway. Sí. Y mi ta willing pa siña. Y e artista cu tin 30 aña di experiencia, mi ta willing pa admiti awor kinan cu mi no ta na su nivel, pero bo sa kico? Mi por por ta yega na su nivel. Door di train, door di, mi no sa, kico abo ta pensa, technieknan. Sí, door di at least try. Exactamente. Pasobra hopi biaha si bo self esteem ta abou, bo no ta niet eens willing pa No. try something. Exacto. Pasobra bo ta duda asina hopi den bo capacidad cu bo no ta dispuesto pa ni sikiera pone bo mes on the platform anto haya e chance di fail. Sí. Posiblemente, right? Posiblemente. Sí. Pasobra bo no sa. Yes. Anto esei ta beautiful di self esteem. Pasobra antes, antes ami tabata pensa cu un persona cu un self esteem halto automaticamente kier men cu e ta sigur cu tur co cu e purba automaticamente ta bay bon. Well, Yeah. not Yeah. really. High Yeah. self esteem ta echt ora cu bo sa cu e por bay fout, anto bo ta willing di Anto bo por ta ta. sey toch. Sí! Anto bo sa cu e por Anto bay bo kier bon, find malo. out. Sí! Anto bo sa cu si e bay malo, bo ta mane bo sa kico, m'a purba, m'a haci mi best. And mi ta deal cu e consecuencianan. Sharitza ta bisa cu pa mi self esteem ta con mi ta sinti y self confidence loke mi por y con mi merece. Wow. Lelia ta bisa, Self confidence, segun mi, abo ta confia den bo mes pa por logra bo cosnan den bida, ora bo pone bo metanan y bo tin e siguransa den bo mes. Wow, beautiful, beautiful. Tremendo. Y pa mi esey ta self confidence atrobe ta con hopi bo ta kere den bo abilidadnan. Sea mental of letterlijk un skill ku bo tin ku hasi. Abo a menshoná tremendamente ku e make-up, eksperensia. Pero self-esteem ta kon ami ta sinti di mi. Los di e skill, los di e trabou, e kategoria, los di e konga ku un Mi hende por ta ta toka. super bon den muziek of make-up of kushinamento of deporte of whatever skohe, fill in the blank. Yes. Mi ta super bon den tal kos. Yet, mi self-esteem ta bou. Yes. Anto e ta pasa mas hopi di lokual amo pensa. Bo sa un biaha m'a bai Google celebrities na ku nan self-esteem ta bou, m'a spanta. Pasobra ami ta ta buskando manera Kua bo no haya? Letterlijk, mi mester keda scroll, i pasobra mi kier a kies tres pa un presentashon, scroll, i m'a yega komo 75, mi ta mane, e kos ki ta hopi opvallend ku confidence i self-esteem no ta mesun kos. No. Confidence bo por hasta fake it. Sí. Nan no tin e Sí. saying, fake it till you make it? Sí, fake it till you make it. Yes. Pero self-esteem ègt ta e manera kon abo ta sinti en general. Dus e e nivel ku e e konfiansa ku abo tin den bo mes, no matter e situashon, no matter e sirkunstansia. I e self-confidence ta bai letterlijk per situatie. Yes. Per kategoria Per tambe. kategoria den bo bida di algu si bo ta confident enough ku abo por esei òf no. Yes. Pero self-esteem ta un state of mind. Yes. I e ta kon konfortabel tambe abo ta sinti ku bo mes. Bo ta sinti na kas ku bo mes semper no matter unda bo ta. Pa mi esei ta un sign di high self-esteem as well. Un ehèmpel Andy, bo sa ora ami a kumsa den sales mi promé aña, e tempu ei mi no tabata sa ku mi self-esteem ta abou, pero mi a train mi mes kon pa mustra confident ke mi por a fool anyone On the outside, meaning ku mi sa precies kon hop, kon largo pa wanta eye contact, kon pa para, kon pa hasta wanta stilte sin crack, pasobra den sales stilte ta tur kos. I again, bo ta full bo mes, no, no bo mes, otro hende, pero ora ku bo ta ku bo mes, abo sa kon abo ta sinti. Esei abo sa. E self-esteem bo ta midi ora ku bo ta bo so. I atrobe kalidatnan tambe di e pensamentunan ku ta pasa den bo kabes ora bo ta bo so. E self-esteem no ta algu ku hende ta bai bisa bo, ai, e su self-esteem ta haltu. Pasobra manera Jen ta bisa, si bo por fake it den areanan di self-confidence, pasobra den sierto areanan, por ehempel, e hende ku na trabou ta mira bo ku bo self-confidence ta haltu, por ta bo ta bezig ta faking it, lo bisa, ai, su self-esteem ta haltu. No, e no sa. Bo no sa. Paso atrobe ken I ta no so esun por ku por judge midi otro hende esei? tampoco. No, Ta no. abo, abo so por bay judge e self-esteem di bo mes. Yes. I abo mester ta honesto ku bo mes tambe pa sa si bo self-esteem ta haltu of no. Sí. I esei ta pur bo gevoel, bo intuition, kon bo ta sinti ora bo ta completamente bo so. Ke men hasi un test, si bo ta duda ainda di sinta un dos ora bo so. Sin Netflix, sin distraction, sin Facebook. Anto observa Kiko ta e pensamentonan ku ta pasa den bo kabes? Pasobra e pensamentonan ei, e patron di e pensamentonan ei, hopi biaha ta give it away. Mi pensamentonan ta relativamente positivo òf mi a kumsa haña un tiki anxiety pasobra mi a pensa riba tur ku a bai fout. Pa mi esei ta un, e ta give it away hopi lihe. Ok, ma papia ora kiko ta beneficionan ora ku bo self-esteem ta halto? Awesome, my favorite part, the Go. why, the why, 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 why. So, e prome punto ta ku bo ta asertivo. Uh-oh. Ma bai, eh. Really, Andy? Ba gewoon baha mi mic? No, esaki ta un drink time word. Mi mester a tosa, dus ma bai baha e microfoon di mi lugar na ma baha di Jen. Claro, puro No ta excuses. nada mas sin fout. Anto nel mi ta bisa e prome punto ta asertivo den expresion y e ta baha mi mic. Ke men, si tin un test, esaki te. Yes. So, I made a Andy. mistake. No, joke ta, Andy. I I made a forgive you. mistake. I forgive you. Pero kiko abo ta um, interpreta bou di esei? Dus Sorry, bo door ta ku mi baha bo aser- microfoon, ma lubidé. Aha. Ah, bo ta asertivo den bo expresion. No, splikami un tiki mas. Sí. Bo sa kiko ta asertivo? No, splikami un tiki Ok, mas. asertivo ta ora ku bo tin e, e, e guts, e durf, pa actually bisa un hende lokual bo ta pensa. Ok. Me ora un persona no ta asertivo, e tin hopi biaha e patron di um, ban let it slide. Mane, e persona hurt mi feelings, o lo a bisa un kos ku mi no gusta, pero mi ta bai um, E ta, hasi e ta manera laga mi pasa. pensa di biaha bo sa, si ta den un situashon, por ehempel, di trabou, you easily become a follower and not a leader. Door di no expresa bo mes? Sí. Pasobra hopi biaha tin situacionnan cu eigenlijk no ta tur hende ta di acuerdo cune. Pero si bo ta asertief, e ora bo bo por trece bo opinionnan padilanti si bo ta sinti cu algo por bay miho of di un otro forma of bo ta bo opinion ta diferente. Yes. Awor ami ta pensa den relationship tambe, right? Ja. Paso tin bia pareha por ta ta haci algo cu ta por ta e ta haci nos daño pero inconciente, por ta un patron, un habit di bisa of haci algo cu nos no ta gusta, pero door cu nos no ta asertivo of e self-esteem no ta hopi halto, tog nos ta pensa di, mm, mi ta let it slide. Ami sa cu na momento cu mi self-esteem ta ta eigenlijk down rock bottom, mi a hasta cuminsa duda den mi opinionnan. Mi a hasta cuminsa sinti cu por ta loke ami ta pensa di berdad no ta bon, di berdad no ta make sense, di berdad eigenlijk dicon ami ta pensa asina cu bo sa aunke cu bo sa e pensamento ta sali natural, Pero tòg, promé ku bo ekspres'é, bo ta bai kuminsá duda kaba. Kimen bo ta kuestionando bo mesun Mi ta kuestionando thoughts, mi, imaginá bo. mi manera di pensa, mi ta kuestioná mi inteligensia, mi ta kuestioná tur esei promé ku un palabra eigenlijk sali for di mi boka. Pero, kimen, si bo ta link esaki na low self esteem, ku bo ta kuestionando bo mes, kimen eigenlijk pa uit te kaba ta un otro barera riba su mes. Sí, sí. Pasobra si bo ta kuestion'é bo mes. Sí, p'esei mi Wow. hopi bia ami ta ta keda ketu. Yes. Bo ta ta gewoon prefera di mm, mm, Sí. Sí. Y cu miedo tambe cu si bo mester bisa algo ki con e ta bay reacciona, e ta bay rechasa mi, Sí. e ta bay rabia, e ta bay cera e porta y no Sí. ta bin mas. Y bo tin un miedo tambe cu eigenlijk un otro hende ta bay acknowledge bo cabes ta bon. Dus bo tin miedo di scucha out loud? Sí, bo sa. Anto, ami pensando na e momento cu ami ta ta letterlijk rock bottom qua self-esteem wise, mi no ta ta gusta expresa eigenlijk loke mi ta pensa. Pa hende no husga kon mi ta pensa. Pero ora ki bo ta ta prefera di hasi bisa. Keda keto and go with the flow. Pero ni gaña agree mane oh si si mi ta mi ta. Agree if the majority agrees. Agrees. That makes sense. Ora bo ta Pero blend no in. si si ami sa masha bon mi no ta mi no ta di akuerdo, mi a bira di akuerdo tog. Ya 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 ya. Mi a gusta e ehempel pasobra ku Ora bo ta asertivo i bo ta ekspresá bo mes, esei ke men bo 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 self-esteem ta haltu, anto esaki kier men tambe ora ku bo no tin e miedu aki mas. Ya, espesialmente Bisa. den e voorbeeld ku bo a òf e esplikashon ku bo a duna, Yes. el a mi por a relate ku esei di biaha tambe ku di bèrdat hopi biaha un hende ku low self-esteem ta skonde su opinion. Sí. I nos a papia tambe di e maskara, bo ta kòrda e maskara di mane asina mi kier mustra, pero esaki Sí. ta mi di bèrdat. Sí. Dus esei pa mi ta e ta spreek mi an tambe, pasobra mi ta kòrda mi eks pareha tambe ku mi ta ta sinti tin biaha tin konan ku mi no kier a bis'el. Òf mi ta sinti mane kon mi ta bai bis kon mi ta bai hinka esaki den otro, dus ful preokupá kon e ta bai zona, kon mi por kambi'é, rephrase e, pasobra mi tin miedu kon e ta bai reakshoná. Dus e ora ei, si bo tin ku bai kambia zin, kambia volgorde, e ta un, e ta un I sign juist, tambe i ku. juist ora ku bo self-esteem ta haltu, bo djis bo sa bo tin un opinion, bo kier pa hende sa bo opinion tambe. Exacto. I e no ta pa malu ku bo ta ekspresando bo opinion, tur hende tin un opinion. Yes. I bo ta sinti di bo ta valuable as well. Sí. You're bring it to the table. Sí. I ora ku bo no ta sinti e self-esteem haltu, eigenlijk bo no kier pa nan sa eigenlijk kiko bo ta pensa, paso obviously it's wrong. Of it's complete gewoon trash, you know? Monique ta bisa, Self-esteem ta love yourself the way you are. Ooh. Judela ta Beautiful. bisa, Asertivo ta hasi i bisa kosnan sin ta agresivo. Ah. Ooh. Tin di aber ku honestidad tambe. Sí. Mi ta Sí. haya. Ma gusta ku el a menshoná no ta agresivo. Paso tin biaha mi ta ripará Tin e neiging, dus ku mi ta observá anto, di mi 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 point mester come across awo i ami mester tin rason i tur hende mester agree, esei no ta high self esteem tampoko. High self esteem mi ta sinti ta mi ta oké ku Andy ta disagree ku mi, mi ta oké ku bo tin un otro opinion, ami no mester pa e konvensé bo. Esei ta kai mas den arogansia. Sí, esei esei nos ta bayendo ego, the ego boat. Sí. Un saludos pa Charlize. Hallo. Hi. Welcome back trouwens. Mi ta wak tur ora tei, dus welcome back. Lele tambe ta bisa esei ta un problema tur kaminda ora un hende no por ekspresá su mes paso e por hasi bo malu paden, bo mester por ekspresá bo mes uit bo mes. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Atrobe manera nos ta bisa, tur hende tin un opinion. Pasobra un hende ta keda keto sino ke men ke no tin un opinion. Nos ta djis e e moment di guliendo eigenlijk. Wantando abou. Sí. I speaking from experience, Lelia, pasobra ku ami a gimak mi antes ku mi self esteem ta bou ku gewoon mi ta guli tur kos. Anto e kos ei ta un ticking time bomb. Sí. Pasobra bo ta lagando bo mes na kaya, right? Sí. Dor di kita e mic letterlijk for di bo mes. Sí, pero i at some point you're gonna explode. Yes, ke men At ban some get point that, you are gonna ban get explode. that high self-esteem to the roof. Sí, tin tin um, efectonan hopi negativo di hendenan ku very low self-esteem. Yes. Kiko nan, kiko bo ta kapas di hasi, etcetera. Dus um, nos intencion ta pa nos no yega einan. Yes, pa atrobe mas halto, mas mihor, Sí. right? Kiko ta next? So, punto number dos, bo ta acepta Solamente locual bo ta sinti cu bo echt merece. Ja. En mi ta sinti cu esey ta zona asina simpel. Ah, no, mi ta aprecia lo, bo sa, mi ta acepta locual mi merece. Pero bo sa cuanto biaha Andy, and por ta bo por relate cu ora nos self-esteem tabata abao, por ta an den mi caso un relationship, tin cosnan cu awe mi ta wak back cu mi ta mane what was I thinking? Bo ta acepta Cierto behavior, gedrag, gedoe cu awe bo ta mane, oh my God. Paso bo ta sinti cu eigenlijk bo no merece mas cu esey. Ta berdad. Ami ta, ami ta compara un rato cu trabou. Ok. Ma yega haya mi den situacion na trabou unda cu nos tabata cinco hende na mesa ta duna opinion tocante un proyecto. Mi hefe e tempo ey a duna un opinion. Mi no tabata di acuerdo cune. Dus m'a duna mi opinion. A despues tur hende a ah, berdad mi punto di bista tambe tin, bo sa, e tin valides. Na final di e reunion einan tur hende a hari leuk, tur hende a bai kas. Mi hefe a yama mi den oficina, anto e ta bisa mi wak bo nunca mas bo hasi esei. Ooh, mi ta sinti si ku Wak pa e nunca nunca mas mas. bo bai contra di un opinion of un idea ku ami trese padilanti. Paso e ta esun mas halto ku mi ku e tin outoridat. Yes. Dus ami, si ami duna mi opinion, ku ta tegenstrijdig, mi ta pone e den un situashon ku atrobe nos tin ku kuestioná su Outoridat. su outoridat, su su kap Pero abo ta sinti kapabilidat. Si kon kapas e ta, kon Pero e kompetente e ta si, eigenlijk. pero esei tambe ta ta tin un influensia asina grandi riba mi self-esteem. Pasobra tambe a pone mi kuminsá pensa atrobe, a a agregá na e pensamentu ku, ok, mi thoughts-nan e ora no ta bon. Yes. Pakiko mi ta bai bai duna un opinion ku despues mi ta wòrdu gestraft pasobra mi opinion ta asina? I ta pone mi sinti tambe ku esei no ta e manera korekto pa pensa. Wow! Imagina bo. Pero esei ta go hand in hand ora bo ta sinti ku e lo ta un reakshon ora bo self-esteem ta low, right? Sí, Dus ku bo ta pasobra si bo duda. self-esteem ta halto, por ta mi a gewoon sigui papia kuné erover, pero mi a skohe pa keda keto di biaha. Pasobra mi no kier a bis'é nada mas. Yes. Anto e ta sinti intimidating si. Mi tin di admití. Dus si bo self-esteem ta abou, anto un hende bisa bo algo asina, vooral bo hefe. Si, claro. Bo ta, sowieso bo ke skonde kaba. Bo no kier pa hendenan skucha bo opinion, etcetera. Anto bo sa tipo di komentarionan asina ei ta agregá na bo self-esteem p'e bai mas abou, pasobra e ta pone bo sigui duda mas den bo mes, den bo bo loke bo ta kapas di di bring to the table. Pero ama gusta si ku bo a menshoná ku si e self-esteem ta halto, bo ta reakshoná kompletamente Sí, lo mi a bai den un diferente. gesprek kuné, mi no lo Sí. bai den un pelea kuné, No. pero lo mi a bai den un gesprek kuné, anto challenge-e, Sí. anto pidiel un splikashon un tiki mas, Sí. anto E purba di dikon, right? Sí, dikon. Anto nos por sigui kombersá, ma dikon ami no por kontribuí na algu ku ta pertenesé na nos. Yes. Kiko ta e problema? Yes. Anto ora Anto, nos por papi'é, e no ta bira un problema, No. pero e ta bira un kombersashon. Yes. E Anto ta un- einan bo ta yega na e punto tambe e dikon, ma gusta pa menshoná no pleita. Sí. Pasobra normalmente nos ta defensivo, vooral si e self-esteem tambe ta bou, mane, pero kiko mi hefe ku. No, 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 no. Sí. Sali bai dal e porta bai kas. Sí. Despues e porta di auto tambe. Sí, no, tre, i esei ta fit Perfectamente den punto number dos, cual bo ta acepta solamente locual bo merece, den e caso aki bo merece cu bo voz, opinion ta wordo scucha na mesa, den tur meeting, punt. Sí, pero mi merece tambe un splicacion, si bo no ta di acuerdo cu mi opinion, splica mi dicon. Yes. No bin bisa mi pa nunca mas haci'e, Yes. splica mi. I e ta pasa mesun kos den relashon tambe, e ta pasa mesun kos den amistat tambe. Hopi bia pa un motibu òf otro, semper bo tin den un un kren un ku tin e e vos di mas duro, E lider, e lider. esun ku ta, bo sa, mas tòf. Sí. Anto outomátikamente esei ke men ku su palabra ta bai. Òf ora ku bo no ta di akuerdo bo por papia. Yes, I exactamente. hopi biaha esun ku ta mas defensief, bo sa, mas opinionated. Yes. Eigenlijk, si bo bai kontra di dje, e no sa kon pa reager. No. Tin biaha p'esei tambe nan ta reager asina di, hey, no hasi esei nunka mas. Pasobra nan no ke mustra malo tampoco dilanti hende. Ta owey bo pone mustra cu su self-esteem ta abou. Sí, Jesus Christ. sí. Sharitza ta bisa low self-esteem ta hopi peligroso. Paso bo ta wanta bo mes te ora hemchi basha over y explode of bo por tuma decisionnan hopi drastico y of fatal. Dus been there. Mi ta agree, by the way. Y tin estudionan awor ki nan ta mustra tambe cu depression ta hopi gelinkt tambe na inner voice. Pasobra at the end of the day, te inner voice ta convence bo cierto actonan cu bo tin cu comete. Y nan ta, e, e research ta mustra tambe cu mas critico bo ta, mas abou e self-esteem ta, mas critical e voice ta. Ke men e ta go hand in hand awor ta mustra. Sí. Anto bo ta wak e hopi biaha den den situacion di pareha tambe. Si un su self-esteem ta halto, of no, no, e m'a duna e ehempel robes. Sí. Dos hende cu self-esteem abou, un cu self-confidence den un area y ta sinti el e superior n'e otro. Ooh. E ta, e ta, it's, it's a recipe E ta un pa. receta pa gewoon desaster. Sí. Sí. Sí, E ta un paso receta pa e ta mesun desaster. kos ku ora ku nos ta papia di un hende ku ta unfuckwithable, kier siña, kier grow, etcetera. Un hende ku self-esteem haltu kier pa un otro hende tambe siña i tambe pa su self-esteem subi. Yes. E no ta bai hasi kosnan pa sa kiko ta traha riba bo self-esteem, anto mi ta bai make sure ku bo self-esteem baha. Yes. Dus Mi ta un sinti hende ku ku. esei ta ègt direkshon ego, no? Ke men trouwens, Sí. si bo no a wak e episode di ego, si mi no ta hera siman pasá ta tin e Sí. rewatch, Sí. please, please bai bek i wak esaki pasei ora e ta e ta go hand in hand ku kiko ta high self esteem i kiko ta gewoon e nesesidatnan di e ego. Mi ta sinti esaki ta ègt e nesesidat di e ego. Manera bo mes a menshoná, bo tin un pareha ku su confidence ta haltu den un kategoria, e por kibra bo djis usando esei. Sí. Aunke su self esteem tambe ta bou. Aha. Un saludos pa Interesting Caridad. stuff. Contento cu Hi, bo ta hunto cu nos, darling. Caridad. Jodela tambe ta bisa intimidacion ta cuminsa of ta cuminda pa low self esteem. Si, e ta. E ta. Bo por splica dicon? Kico bo a interpreta bao di esey? Pasobra ora mi self esteem ta low, abo cu abo sa cu si bo bin cu un forma di intimidacion tegenover di mi, ami lo sinti mi Ja, bo lo intimida. comply tambe mas Si. lihe. Ja, ja, ta make sense. Jan, bo opinion no ta bon, mi no escuché nunca mas. Imagina bo. Ja, calladita te ves mas bonita, Bonita. Jen. Mi ta despidi, guys. no, e ta make sense, e ta make sense. Um, atrobe, the lower the self-esteem, mas lihe bo ta wòrdu intimidá. Pasobra tin Sí. hende por hasta intimidá bo ku nan mirada, Andy. Bo sa ku un hende ta wak bo manera e opinion ku bo a kaba di bisa i nan ku nan ta kòrta bo ke wowo ku manera bo sa bo no ta papia awe ni Of ta mañan. hari bo. Tambe por. Ku ta un Mihó bo sign bisa di nan, manera si bo no ta goed genoeg hoor, bo opinion ta manera inferior. So ban na di tres punto ku ta go hand in hand actually Andy, mi ke sa bo a menshoné kaba, good communication skills. Good communication skills por splika Den detaye kiko bo ta sinti sin ku bo tin ku forma un pleito. So basically bo por agree to disagree riba un topic, pero mi a gusta e ehèmpel ku bo a duna di bo hefe, pasobra esei ta go hand in hand kinan. Bo por actually splika manera Andy bo sa ayera lokual ku bo a bisa mi ora nos tabata na e fiesta, bo a actually hurt mi feelings nan. Mi ta sinti ku bo kier a pone mi mustra malo dilanti hende, por ta bo no a mene, pero bij deze esaki ta lokual ku ami ta sinti. Bo sta pensando bek awor aki, no? Eigenlijk e mesun situacion ku mi a konta di mi hefe. Dor ku mi self-esteem tabata asina abou, e tabata pasa den otro areanan tambe di mi bida. E tabata pasa ku e pareha ku mi tabata kuné den e tempu ei. E tabata pasa ku, por ehèmpel, personanan den famia ku ami ta mira ku tin bo mester respetá hendenan grandi. Amistatnan tambe ora ku bo ta, manera ku mi a menshoná ku, por ehèmpel, esun ku ta papia mas duru, su esun ku ta semper vosiferá loke e ta pensa, e tabata pasa ku nan tambe. Sí, esei mesun patron Den e sens ku ami tabata sinti mi mes intimidá. Dor di nan. I mi tabata sinti ku eindelijk mihó mi keda keto ora mi ta rònt di nan. Pa nan no sa mes kiko mi ta pensa. Si mi no ta agree ku nan. Ya, ya, ya. Ke men atrobe un patron tur kaminda. Si. Anto e core tabata low self-esteem. Low self-esteem. Awesome. Ok, ok. Low self-esteem. Ok. Mi por bisa si ku mi por relate ku esaki, ègt. Pasobra mi ta sinti tambe manera vooral ora bo tin un kring di friends, bo nunka no kier kontradisí tampoko e fun one. Vooral si bo ke wòrdu inkluí den e e resto di di fiestanan ku ta bin, right? Dus bo ta sinti bo kon manera si, si, si. Na Hulanda cuanto tempo mi no a keda sin drumi pasobra mi tin cu sali te cu seis ora y mainta te awe mi ta pagando e prijs ey guys. Pa bo fit in. Exacto te awe manera mi cara no a recupera mas. So esey te mi ta sinti nos a papia basta di e communication skills bo ta Dus wak ora bo e self esteem ta ta. halto bo por comunica tur loke bo ta pensa bo por comunica tur loke bo ta sinti sin sinti malo. Y sin haci drama. Y sin haci drama. Si. Sin sinti malo mi ta kere esey ta e cherry riba e bolo. Si. Sin mester bira un pelea. Yes. Of sin mester ta defensivo y ataca e otro persona. Mi ta sinti cu e ta un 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 go to approach normalmente cu ora nos ta sinti un diki hurt, kico kico nos ta haci? Bira defensief. Y? Ataca. Exactamente. Y no ta supposed di ta asina. Y ataca. Y no ta supposed di ta asina. Bo por gewoon calmly, ami mester a siña the hard way. Di calmly splica locual cu mi ta sinti sin sinti manera bo sa. Sí. Bo sa mi ta kere esey ta e ta e ta algo cu e ta hopi bia ta ora treci padilanti e ta zona hopi facil. Pero na momento cu bo emocionnan take over e ta bo emocionnan eigenlijk ta stroba bo di pensa. Right or wrong? Yes. Bo emocionnan ta stroba bo di pensa. Anto juist den momento nei ora cu bo sa bo mester ta asina self aware tambe cu ta bo emocionnan ta bezig ta controlando bo accionnan na e momentonan aki cu eigenlijk ta miho pa bo take un step back. Yes. Ma gusta pa bisa cu bo tin cu reconoce esey. Bo tin cu reconoce, si. Anto take un step back, anto bisa tambe bo sa, awor aki mi no, mi no por duna mi opinion pasobra no ta bay sali loke di berdad ami ta sinti. Yes. E lo sali loke mi emocionnan ta bisando mi awor aki. Which are not pretty. Which bo sa, I love you. Sí, pero tin un range of emotions, I think nan ta universal, Andy, ke men tin biando así mal beis, rabia, whatever ku a pasa. Sí. I super e no ta fácil. No. Bo mes a Well, menshoná. aunke, aunke ku bo self-esteem ta halto, algo ku no lo kambia pa whatsoever ta ku bo ta keda humano. Exacto. Esei sí no ta kambia. Sí, sí. I humano tin sierto konan ku ora ku emoshon kick in, Yes. Anto ami You ta can lose it. sinti You can lose it. e Pero emoshon bo mester por ta asina. e por poseí bo, vamos pone asina. Bo mester self-aware i rekonosé ora ku bo ta den un estado ku bo sa bo emoshonnan a take over. Yes. Anto step back. I lokual Andy a bisa I love it den e sentido ku hey bo sa wara un rato, Sí. mi ta bin bek, nos por papia riba e tema aki despues of na mi binti minüt. Pasobra bo ta aware ku mi Sí. emotionsnan tin mi possessed. Sí. I mi ta bai kalma un rato. I bisa bo sa mi no ta ignoring the topic, mi no ta ignoring the Yes. fact ku bo kier un opinion di mi of bo kier un answer di mi, pero djis awor aki mi no por duna bo. Yes. Paso e no ta bai ta un antwoord ku ami mañan por ta kontento kuné tampoko. Yes. Pasobra mañana mi ta bai bisa bo na otro kos, mi no a meen it. Yes. E ta un tiki out of character, no? Sí. Pasobra e otro persona tambe ta bai ta manera e no ta reconoce bo den e den e e response ku bo a duna. Sí. Anto bo sa hopi bia tempo, así bayendo back tempo ku ami mi ta sinti ku mi self esteem ta ta hopi abou. Den un argument di biaha mi ta keda ketu. Di biaha. No, oké, ta bon. Pero e ta, e ta kiko eigenlijk to the core? Paso bo tin miedo pa e persona ta rabia ku bo of Sí. miedo ke ta husga bo pensamentu? Tur dos. Tur dos. Tur dos. Imagina bo. Ke men, mi ta purba di pensa bek, mi ta keto pasobra mi ta pensando bek. Bo ta kòrda mi a menshoná awor i mi ex pareha ku mi a bisa bo ku Mi mester a reconstrui e storia den mi cabes, rephrase. Prome cu bo bis'e algo. Sí. Y esey ta signs di, di low self esteem, pasobra mi ta corda di momentonan tambe cu ta bisa mi kico abo ta pensa, mi ta bisa bo sa kico? Cu tur e informacion cu bo a caba di duna mi, bo tin razon. Gewoon Sí. pasobra mi ke caba e discusion Sí. y mi ke bay back na cuddling y Sí, sí, mi sí. no kier ni disagree of pensa mes cu mi ta disagreeing. Sí. So, it's harsh, it's harsh, but it happens. Sí. Kiko ta e punto number kuater? Number kuater. Ku ta un benefisio ora ku bo self-esteem ta haltu? Well, my favorite. Bo no tin miedo di lokual ku ta deskonosí, the unknown. Bo no tin miedo di the unknown, meaning ku bo ta willing di hasi un stap òf hasi un desishon, un akshon towards algo ku bo no tin niun idea kon e futuro ta zit eruit. Ja. Anto esei ta un tiki eng. Let's be honest. E ta eng yet exciting. Ja, Sí. por ta mi ta bisa exciting pasobra awor aki mi mes ta haci ele. Mi ta Anto kere- ora bo ta haci pero una bes Sí. ku bo, si bo self-esteem ta abou, it's the scariest thing Thing ever. ever. To try something unknown. Yes. Haci algo ku bo nunca a yega di haci, Sí, bo nunca sí. a scucha di dje, Sí. bo nunca a... whatever. Sí, pasobra bo no sa kon e ta bai play out. Keme ni den bo mente bo no por ni visualisá un medio outcome. Anto, pero ami ta sinti esaki tin hopi hende wanta atras, Andy. The unknown di. Ban, ban pone un sim, un simpel ehempel. Mi a done den e, e presentation of e, e podcast tambe ku nos a papia, Are you living or existing? Yes. Mi ta invitá bo, of no, bo mes, invitá bo mes, esei ta mas leuk. Bai un restaurant ku bo nunka a skucha di dje, bo nunka a lesa un review di dje, niun amistad di bo no a konta bo di e restaurant. Djis bai einan. And then? Bo sa kuantu hende no lo bai? Sí. Djis pasobra nan no a skucha di dje of no a. E ta unknown. Ja, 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 ja. It is unknown. Bo ta mas lihé bai na un fast food chain ku bo ta kustumá kuné òf e restaurant ku bo ta kustumá di bai for ages kaba, kompará ku si bo djis para bo outo na e restaurantenan ku ta nobo, anto give it a try. Wow. Anto bai ku un open mind. Imaginá bo. Anto esei ta un simpel example. Sí, e ta simpel. Un restaurant. Awo imaginá bo e bigger decisions nan kambia di trabou. Of start bo mesun kompania ku bo soño, ku bo tin wantá einan pa añas. Right? Of approach e persona ku bo ke approach, pero bo no tin niun idea kon e ta bai reakshoná. Wak, ami ta sinti ku esaki ta vital. Andy, mi no sa ni kon pa verwoord e kos ki kon pa splika. Pero e kos ki, kitando e miedo di the unknown, a salba mi bida letterlijk. Imagina bo, mi a haña oportunidat, of mi a krea oportunidat di duna e training di real estate selling. Mi a letterlijk overhear mi ex broker ta papia di e curso, ke ta buscando un facilitator, ami no tin niun, of at least no tabata tin, niun skills di teaching whatsoever. Pero mi a wak un oportunidat Andy, anto mi a pensa, mane bo sa kiko, mi ta bai djis offer mi mes, anto mi ta bai figure it out despues. So, mi a bai kas, mi a konvensé e broker ku mi ta bai duna e les, gewoon temblando, den outo temblando, pensando kiko mi a hasi, mi nunka duna les, mi no ni gusta ta den e spotlight, pero mi ta willing pa try it out. I una bes mi a hasi esei, mi a drenta coaching, mi a kumsa traha ku credits, awor mi tin mi mesun kurso, mi ta duna motivational speeches. E ta bira exciting pa bo try something new, pa bo try something unknown. Yes. Dus ora bo tin high self esteem, bo sa ke ta eng i exciting, pero bo ta disidí, bo sa kiko, no matter e outcome, pasobra mi por a duna e les anto completely suck tambe, no? Sí. Mi por a duna, mi ta ta hasta pensando riba e prome dia ku tur hende ka sali djei den, no ta bai bin mas. Pasobra nan ta bisa e cheki no tin niun idea ke ta hasiendo. Pero self esteem haltu ta trobe sign di manera let's do it anyway. Sí. Let's try it anyway. Bo ta gewoon bira aware ku semper e prome biaha di whatever ku bo hasi lo ta esun di mas pió, mas nerve wracking. Pero e ta asina exciting and fulfilling once you take that step. Anto overcome esei e ta e ta un personal triumphant tambe. Sí, e ta sinti bon di paden wanneer E ta un triunfo personal. Yes. Bo sa, yu yu hende no sa. E ta e ta algo ta It's sinti di okay. paden, right? E ta pa bo mes i esei ku bo a take that step ya kaba ta yudando bo pa bo self esteem subi. Yes, ke e ta go hand in hand, pero by any chance abo ta kòrda algun susedido bayendo bèk un par di aña unda ku bo a take un step di manera oh my God mi no tin niun idea ki mi ta hasiendo pero I'm gonna do it anyway? Ami ta ta bayendo ipa di dos bayendo pa di tres aña tur cifra ta bon tur cos pero it just wasn't for me anto direpente di pa di dos biaha Telearuba ta ta buscando hende pa presenta noticia ma aplica un biaha caba ma a bay casting en no a mi no a worde aangenomen E tempo mi self esteem ta down to the floor y esey tambe contribute cu el a bay, bo sa, el a baha un piso menos. Yeah, yeah, yeah. Pero then again, I took the step again to do it. Anto mi a bay un bia mas. Anto atrobe cu un otro mindset, cu un otro, bo posture tabata Un otro houding? Si, pasobra bo tabata trying to fake it till you make it. E confidence, e confidence. E confidence y eynan mi a traha tres aña despues. Y djeynan mi a haya un trabou unda mi ta awor aki. Tambe ku mi a apliká p'e, tambe ku no eigenlijk no ta presis loke mi ta buska. Pero pa make it happen. Pero ta miho. No joke. Pero atrobe bo sa, normal gesproken, si bo self-esteem ta abou, bo no ta ni apliká pa un trabou ku bo kier. Si abo ta pensa, oke, mi kier e trabou einan, pero di biaha e e e vos den bo kabes ta bai bisa bo, pero bo no ta bon pa e trabou einan, dus dikon bo ta bai apliká pa e trabou einan? Yes. Exactamente, pero ora e self esteem ta halto, bo sa ke mi ta encanta? E voz cu ta bisa, nos ta purba toch? Sí. Nos ta wak ki ta pasa, nos ta mande Letterlijk. toch? Letterlijk, Right? bam. Bam, ban teste, Bam, ban wak ban kiko. kuné. Sí, anto bra, y nan bo ta wak, by the way Andy, cu bo ta haya hopi sí tambe mas cu bo ta verwacht. Sí. Anto esey ta mind blowing. E, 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 mi ta kere e sad truth ta, pakico bo ta haya sí? Paso e gran mayoria di hende, nan self-esteem ta abou. Yes. E gran mayoria di hende self-esteem ta abou. Anto cu self-esteem abou, bo no ta durf. Yes. Bo no ta durf ni ni puntra No. si tin e posibilidad even cu bo Yes. por aplica of do Sí. mee of haci un casting, right? Sharitza ta bisa, sorry, Zaida tambe bisa cu e topico ta interesante. Ooh, glad you like it. Emotions can lead you to extreme decisions with fatal destinations. That is true. Ooh, yes. Saludos pa Julissa. Sharitza tambe bisa, uf, Jenny, Andy, e unknown ta Jeez the bomb it is. It is. Please spread the news. Yes. Esaki no ta un secreto y e no mag di keda un secreto, no mester keda secreto. Sí. P'esei mi a bisa mi no sa Try con pa something. mi no sa con pa verwoord e, pero e ta mane libera bo hasta cu bo purba, anto por ta intende bai 100%, pero la bai Bella tambe ta bisa, 80%. yes, jump in the water. Yes. Bo sa djis cuminsa cu algo chikito, no bai, no, no, si bo no ta acostuma di haci'e, Of course, no bai bula, no bai... Den e Shark Tank, no, no. No bai hasi esei. Kuminsá ku kosnan Yes. chikito. Baby Bo sa? steps. Sí, baby steps. Ami a kuminsá asina ku real estate and mi ta sa net, net nada. Mi yega un bende un kas den mi bida. Pero mi a bisa, bo sa kiko? Nos ta e purba. Dus mi tin ku, ta un kliente mi mester, e promé. E promé mi tin ku konvensé. Ke men despues di haya nuebe no, mi a haya e un sí. I despues di haya e un sí, einan mi karera a kuminsá. Ke men e stèm ku ta bisa bo ban purba tòg. Uf, my best friend Andy. Ja. Si bo ta gusta hasi huña, bo mesun huñanan, hasi huña pa otro hende. Bo gusta blow bo kabei, blow e kabei pa otro hende. Claro. Bo nunka sa kiko ta bai lead afterwards. Ke men Bo ta tin gusta skills. kushiná, bende kuminda un dia, wak kiko ta pasa, bo Yes. nunka sa. I e ta asina importante eigenlijk pa bo tune in ku loke ku eigenlijk abo ta gusta di bèrdat. Yes. Anto try something within that direction. Yes, pasobra e ora ta sinti tambe, mane kasi e ta sinti mane bo no ta trahando, Andy. Sí, try E it ta in gewoon that sinti direction. asina bon. Pero awor nos ta bai na e fun part, Andy. Awor Let's nos go. ta bai na e part unda nos ta duna tips kon pa subi self-esteem di biaha. Pasobra esei ta e idea. Ami ta gusta kosnan fast, kosnan awor. So ban p'e, Andy. Ban p'e Let's ku go. punto number un. Tin self-compassion. E ta suena automatic, self-compassion. Ke abo ta interpreta? Splica mi. No, ami ke abo No, splica abo mi ke pa prome. atrobe tambe ta splica. Abo Ok. ta splica mi prome. So, ami ta sinti ku nan ta bisa nos, bo mes tin Mi tin kompashon. bergwensa bisa ku mi no sa kiko e men. Ok. Well, here it goes. Bo mes tin kompashon pa un otro hende. Pa un otro hende, pa bo próhimo, pa bo bisiña, pa bo tata. Pero what about nos mes? Right? So, ami a komprondé ku mayoria hende, ami, inkluyendo mi mes, antes, e vos den mi kabes ta hopi krítiko. Mi no ta tin kompashon pa mi mes, den sentido ku ora mi mester faya, dus ban bisa m'a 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 kumsa algu nobo, algu ku mi no ta bon den dje, mi faya. Quit. Entre otro. I i no No i ta no hasié mas. no show up nunka mas. I hasi Nunka manera mas. esei nunka pasa. No. Pero E no ta bon. E no ta bon. Of ami no ta bon. Ami no ta goed genoeg. Esei ta mas erg. Ke men ora bo tin kompashon pa bo mes, bo tin e mindset ku manera, bo sa kiko Andy? M'a purba, m'a faya. Por ta un par di hende hasta hari mi along the way, pero e ta ok. Un biaha bo mes ta menciona nos no ta nace cu mane un instruction manual, un sorry, instruction guide, dus it's ok pa bo pa bo faya. But laga mi pensa un tiki hopi leu. Por ta mi a bai un tiki mucho leu. El hiba mi bek te tempo cu mi a bai Hulanda, mi a caba VWO. Mi a bai Hulanda, anto, no, mi a keda un aña Aruba caba. Mi a keda un aña Aruba, despues mi a bai Hulanda pasobra tur hende cu caba VWO bo tin cu bai Hulanda pa sigui studia. Anto mi yega einan, anto mi no ta ta por kuné, mi no ta ta por ku e heimwee, mi no ta ta por di ta leu di mi famia, mi mester bin bek Aruba di biaha asina manera urgente. Um, um. Ku mi a bin Aruba, esei a traha riba mi tambe pensando, oké, eigenlijk mi a fail. Dus e e pensamento einan ta kuminsá, e ta kuminsá manera graba den bo den bo sistema, print den bo sistema ku bo ta un failure. Sí, pasobra bo no a yega na e normanan di sosiedat. Sí, bo ta bo ta un failure. Anto e ta e ta kuminsá bira bo realidat tambe ku manera bo sa, oké, no, mi a yega Aruba, mi a drenta ipa, bo ta bai fail tòg einan tambe. Wow. Bo bai un trabou, bo ta bai fail einan tambe. Bo try something new, bo ta bai fail einan tambe. I esei ta e vos ku bo ta sinti todo den bo kabes? Sigur, esei ta e vos. Ok. Pero awo, aplikando e tip aki, kon bo lo reakshoná awo ku self-compassion? Bo tin ku keda wak tur situashon mi ta kere pa bo mes manera individual. I sa tambe ku tur hende ta reakshoná diferente na tur situashon. I e tur, ora bo bisa tur hende ta letterlijk bo mes tambe, pasobra bo mes tambe ta hende. Anto, mi ta kere ora ku bo tin compassion, ami lo lenke di biaha tambe ku eigenlijk ku bo kier siña di un situashon. Anto ora bo mira un situashon komo un un oportunidat pa bo siña, en bes di mira un oportunidat ku bo a faya, bo ta siñando, bo ta kresiendo, you're having some sort of compassion ku bo mes. Anto sa tambe ku atrobe mesun kos, one fact ta ku bo ta human, anto the other fact ta ku bo no ta perfect. Yes. Einan kaba ta dos facts ku manera ni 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 mi bula riba kai abou mi no ta bay kambia. Yes. Abo tampoco. Pero imagina bo si bo Abo tin no, yes, jammer. Pero si bo tin un best friend ku a faya, hopi biaha nos ta nos tin e neiging di Abo papia tin nan pe. hopi Abo ta the bunita. bestest friend banda di dje, anto bis'é ku e por, Letterlijk, bo sí. por. Bo por. Bo I no sa. esei so Andy, hasta si bo faya, komt goed, mi t'ei Sí. pa bo, no a pasa nada. Sí. Pero ora bo tin low self-esteem, e voz Sí. ta, uf, e no Sí. ta mane un miho amiga papiando ku un miho amiga. Anto e ta asina hopi mas bunita of powerful ora ku eigenlijk abo por papia ku bo mes asina, anto bisa ku eigenlijk bo sa, ok, e no e no bai bon awo, pero esei no ke men nada. Ban wak kiko ta next. Yes. Let's try the next one. Yes. Pero no ku bo ta kibra kompletamente. Yes. Anto e e no lag'é kontribuí na e fact ku eigenlijk ok, I am not good enough. Yes. And I'm actually pió di loke mi ta kere. Sí. Dus mi ta mi ta rekonosé ku e ta un opstákulo i mi ta kresiendo, mi ta siñando. Sí. Mi por actually krese di lokual ku mi a kaba di mak mee. That make sense? Sí. Totally. Awesome, awesome. Mauro ta bisa Jen and Andy are dropping wisdom. Woohoo! P'esei nos ta sinta aki nan. Love it. We're not dropping wisdom, we're dropping experience. Yes. Anto we are looking for pa tur hende share nan experience tambe huntu ku nos. Anto nos ta make it wanneer even better. Yes, pero mi ta Thank you for tuning encanta in. tur e perspectivanan aki di berdad. Esaki ta haci asina interesting. Si por, please, keep on going guys. Paso mi gusta cu nos Join ta. us in the journey. Yes. Join us in the journey of being of becoming unfuckwithable. Y pa Yes. subi nos self-esteem. Yes. So punto number dos guys. Punto number dos pa e tempo Pero no bueno, laga saludo no. pa Leslie tambe. Hi Bisa Leslie. excellent. Y Sharitza bisa deep Andy Jen nami bisa boso cu mi a siña di tin self-compassion Pa mi mes paso mi a fail mi rijbewijs cinco bia still mi no a give up amazing. Wow. Sei ta un sei ta un ehempel amazing. Yes. Sei ta un ehempel di manera bo sa kico aunke cinco biaha pero it komt goed um, no paso bo a faye asina hopi biaha sei ke men tin algo malo no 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 gewoon nos ta sigui y atrobe papiando manera bo ta bo miho amiga I got you and we got this. I love this comment. Bo sa te bia mi ta sinti tambe hopi hende ta ta sinti nan ta fail of ke ta traha riba nan self esteem si por ehempel un matrimonio no a work out. Dus ku nan lo por interprete como failure? Si. Mm, Ku ta pone nan deep. sinti ku bo sa e ta traha riba nan self esteem tambe pasobra despues nan no por atrae un otro hende. Nan no por a mantene e relashon. Sí, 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 sí. Pero ami ta sinti, no, ku e konsepto di ta unfuckwithable, not only bo self-esteem ta ta super haltu, pero ora bo ta unfuckwithable, bo sa si ku abo ta bo mes un pilar di di self-esteem, felisidat, i ku bo no ta rely on someone else. Mi tin ku atmití si ku e ta e ta duru si bo ta pasa den un divorsio, mi ta imaginá, mi no a yega maki mei, dus bo tin periodonan ku bo ta sinti, you know it hurts, mi ta haya persona su falta, pero being unfuckwithable, Ke abo ta pensa, Andy? Being unfuckwithable? Mi ta kere ta loke nos a discuss tambe den den un otro otro um, podcast ku if something does not work out, it doesn't reflect directly and necessarily and completely on you. Yes. E no ta change kon Abo ta kiko bo manera di pensa ta of ku of ta influencia ku bo tin kon bai kambia bo manera di pensa, bo vishonnan pa bida, bo deseonan pasobra ku e relashon no a funshoná. Yes. Dus Naturalmente bo ke bai siña di dje si. Claro, pasobra bo kier wak, hey, tin algo ku mi por a hasi mihó of un kaminda mi por a ahusta. Pero no a afektá mi self-esteem. Of mas ainda, mi ta durf di bai mas deep, mi self-worth as a person. No ta paso e pareha aki no ta ku mi mas of nos a divorsiá, ami no tin balor mas komo persona. Of mi no ta aantrekkelijk mas pa un otro persona. Ke men e episode pa mi di I am enough, uf. Go hand in hand ku e teoria aki. Hand in hand. Agree. Siguiente. So, sí, e di tres ta affirmations. Very powerful. Bo ta kòrda esaki? Nos a papia den kua episode ta? Segun mi seis. Ke men si bo no sa kiko ta affirmations, sowieso nos ta bay bespreken heel vlug. Pero please wak e episode paso esaki tawata un mind blowing episode Andy a bin ke tema dilanti anto mi a haña e oportunidad asina nice paso affirmations pa mi ta life changing y abo tin abo tin experiencia ke esaki Andy. Si bo sa affirmations ta kon e ta letterlijk kuminsa bo dia ku affirmations kuminsa bo dia Ta programando bo mes pa ta the best version di bo mes, un better version from the day before. Programá bo mes ku bo sa, awe mi ta bai ta open pa siña. Awe mi ta bai ta, awe mi ta bai duna, no shen por siento, mi ta bai duna doshen por siento di mi mes. Imagina bo. Awe mi ta bai, bo sa, affirmations tin e poder einan i pa bo mes bepaal kon bo dia ta bai. Anto bo sa, e ta, e ta, e ta jammer pa bisa ku hopi biaha e pers, e, e, e stem ku ta papia ku bo mainta ta bai bisa bo awe bo ta bai fail atrobe. Bo no ta bon na bo trabou, dikon bo sa? Why even try, basically. Why even try? Yes. Bo sa, e, e, e relashon aki ta bai, it's, it's doomed. Why try? Why try? Ke mene ora i bo ta hopi pasivo. Abo eigenlijk, bo sa, mihó bo djis keda drumi. Ouch. Mi mes a sinti e Andy. Au. Wa, tin biaha e, e kombersashon einan ku bo mes Yeah. ta asina deep i asina powerful, pero once you become aware of that, una bes ku bo bira konsiente ku e manera ku bo ta papia ku bo mes tin influensia kon bo dia ta bai, pasobra kara bon, problema tur hende ta bai haya, tur hende ta bai enfrenta. Pero kon abo ta deal kuné ta bai hasi e diferensia enorme. Yes. Si ami lanta ku e mindset, ok, mi ta bai enfrentá tur problema i mi ta bai purba di siña di nan, hey, bring them on. Ki men actually bo ta asta excited Oh yes, e momento ku bring bo them haya on, obstáculo. challenge me. Yes. Kiko bo tin pa mi awe? Bo sa, I like this mindset. Bo a pone mi kòrda riba algu, Andy. Mi favorite affirmation ta, imagina bo ku mi ta usa tur dia, ta mi por adapta na anything. Mi por handle anything. Kier men, of course, affirmations bo por us'é in a very positive way. Un ehèmpel, mi ta stima mi mes, mi ta gusta mi mes, mi ta gusta mi trabou, mi tin hopi energia. Pero, mi por handle anything? Ta hasta kita miedo, Andy. Claro. Miedo of the unknown, miedo di obstáculonan, miedo di challenges. Paso bo ta confia den bo mes así, of bo ta programando den bo mes, ku no matter kiko bin. Bo ta bira excited. Sí, paso Bira excited. bring it on. Bring it on. Bo sa meskos excited ora ku bo ta pone, awe mi ta bai kobra. Asina. Awe mi ta bai un challenge ku mi ta bai siña. Bring it on. Mi ta mustra ku ami por overcome e challenge einan Let tambe. the Hunger Dus, Games asina ku, begin. asina bo kambia bo mindset kon abo ta programa bo dia paso affirmations ta work best si bo habri bo dia kuné. Yes. Paso bo ta programando kon e dia lo bai. Bo ta hinkando meskos ora bo ta na Merka bo sa bo den e GPS driving to Walmart. Bo ta hinkando den e GPS driving to an amazing day. Yes, anto esaki ta gewoon mainta trempan, ke men bo ta duna bo chance ni e e sorry bo mente e chance mes pa bai pensa of bai riba autopilot, nos a papia di esaki tambe, autopilot versus affirmations. Affirmations ta abo gewoon por net ful mane ku Andy a bisa. Yay, pa Andy. Pero Andy, m'a skip un punto actually. B'a skip? Kiko b'a skip? Sí, m'a skip punto number dos, m'a bai straight number tres. Okay. Pero di dos ta um, practica pone mas grens pa bo mes. As in, practica actually bisa no. Okay. Anto observa con esei ta sinti. Okay. Dus e idea ta cu, y mi ta usa e palabra practica bewust, paso e no ta facil. Okay. E no ta fácil ora ku mi sa si abo a haya gevoel ku un hende ta puntra bo algo, kisas e ta un favor. Anto bo intuition ta bisa bo ku bo tin ku bisa no, pero kiko ta sali for bo boka? Sí, Ja. ok, ta bon. Sí. Anto kon bo ta sinti di paden? Mi mester a bisa no. Yeah. So e guilt ta mata bo tambe di paden, ku bo ta sinti manera, oh my God. I tambe bo sa ku eigenlijk bo sa mi a bisa si, pero mi no por deliver un shen procent tampoko pa mi por hasi loke lo pidi mi. Si, pasobra bo ta medio medio, ba, ba, Sí, yeah, ba medio forsa. Mi ta bai wak kon mi ta bai make it happen, terwijl Yes. ku bo sa si mi a bisa bo sa awe mi no por, mañan mi por, por ehempel. Yeah. Mañan bo lo mi por deliver mi. Sí. Of Andy hasta durf di bisa mane bo sa kiko mi no por punto. No. Mi no por pasobra mi djis no por. Pero I, I find Mi it no ta gaña difficult. bo, so esei ta un dushi feeling tambe. Ami digo admití. Once you start practicing that, Uf. e ta un dushi feeling tambe. Ey, e ta addictive. Paso Sí. bo ta sinti bo bon ku bo mes Sí. tambe. I mi no ta papiando ku bo Sí. mes ta mal hende i no No. yuda bo próhimo. I'm not saying that. I bo no ta hasié den un manera fresco tampoko. Gewoon, No. I'm honest, mi no por. Gewoon mi no por. Exactamente. Ami ta sinti ku una bes bo kumsa praktiká esaki poko poko e ta awkward e promé biahanan, pasobra bo ta sinti tur hende ta wou manera. Sí. Andy semper ta hasi tur lokual ku mi ta puntr'é i awe el a disidí ku no. Pero bo ta haña manera un rèspèt pa bo mes tambe, un feeling di manera I have my own back. Sí, sí. I mi no a. I bo sa, tur hende sa masha bon ora ku nan por algu òf no. Yes. Ke men bo gut feeling ta bay duna bo indication ei di manera do I, am I feeling it, can I really Sí. òf mi ta forsando mi mes. Yes. So esei ta eigenlijk punto number dos, ma ma duna number tres. Di kuater i abo ta the king of this, mi ta durf di bisa the king of self gratitude. Pasobra nos a papia lightly over esaki. E ta asina importante pa bo ta agradecido pa bo mes, give yourself a pat on the back pa tur loke ku bo ta hasi. Anto, pakiko e ta asina, e ta asina powerful? Paso mayoria di biaha yun hende ta bai bisa bo danki pa algu. Pero abo si por ta ta bai bisa otro hende danki pa algu. Anto, si bo no ta bai rely riba e thank you from another person, anto abo sa ku bo sa, eigenlijk pa mi a bin awe akinan anto papia, e ta un esfuerso. Yes. Ba, komo ehempel. Sí. Komo esfuerso. Dus, thank you pa bo a bin anto kompartí bo eksperiencia, bo konosementu, e parti pa nos por interact ku tur hende. Danki Andy pa hasié. Imagina. Abo mes ta papia ku bo mes asina? Dia, dia bo hasi aña, ban duna gewoon un ehempel. Dia bo hasi aña, Bo yegi papia ku bo mes, bo yegi regalá bo mes algo. Wow. Kiko bo ta bisa bo mes? Pasobra ora ku un otro hende a si, ah, ey Jen, bo sa mi ta deseá bo tur e felisidat di mundu, ah, mi kier pa bo biaha tur kaminda. At least p'e dia ey. Aha, bo sa tur kos. Aha, aha. This and that, pero abo kiko bo a deseá bo mes dia bo hasi aña? That is deep though. Kiko bo deseá That bo is mes? deep. Pero mane, e ora si... Salud. Amor. Amor. Let's be honest. Dinero, paz. Yes. Pero con abo ta haci esi mi mag puntra? Con abo ta duna bo mes danki? Asina verbalmente? Of bo ta wadi un spiel? Mi no Of ta bo ta wadi un spiel. skibiele? Ami, ami ta semper den un conversacion cu mi mes henter dia, mi ta kere. Sí? Un monologue constant. Semper un conversacion Pero e ta out banda di loud? muziek. E muziek ei nunca ta falta. Muziek nunca ta falta. Pero e ta algo cu bo ta bisa out loud of e ta algo cu bo ta pensa? No, pensa. Pensa, ok. E ta un conversacion cu mi mes. Mi ta kere bosa gratitude tur hende por haciel na nan forma. E no ta algo, un manera, un written rule, you have to do it like this specific. No. Yes. Pero tin un manera si cu abo por show bo own gratitude. Yes. Treat bo mes, bo traha duro awe, ok. I Dale un ama bon friu. gusta. Cheers. Pero ama gusta ku bo a bisa no tin un written uh, way. No tin. No tin. Pero, pero, tin hende ta hasta gusta skibi. Ke men, bo Sí. por wak kua ta hasi ku abo ta sinti mihó. Si ta skibi un lista, si ta visualisá, si ta uh, manera Andy den su kabes. Ami ta gusta bis'é out loud. Dus un ehèmpel, ora mi ta den auto ku mi a kabi duna un presentashon na unda mi ta un tiki miedo, Una bes el a bai bon, m'a sinta den auto, mi ta bisa Jan, Wow. tremendo. Good job y mi ta proud di bo. Ke men pa otro hende mi ta mustra manera un crazy person probably den mi auto. Who cares? Pero, exactly. So, um, try it out. So, wak wak kua ta sinti miho, you know? Y bo sa si bo por haci el en e mesun forma cu bo ta bisando eigenlijk un persona cu bo ta stima, Wow. Even better. Esei ta gewoon next Even level. better. Yes. Ku e mesun tono di voz. E mesun kos. Kompashon. Ban, ban, ban traini, ban teste pa nan wak kiko, pa tur hende wak kiko nos ke mende. Mi ke bo tambe por be. Ok. Andy. Ami lo ta Wow. manera. Bo sa? Asina bo tin ku papia ku bo mes. Yes. Pasobra asina bo ta papia ku un hende ku bo ta stima. Dushi bo sa awe di bèrdat. Bo a kushina asina dushi, no? Ni na Merka. Wow. Ke me hasta ami, ami ta sinti manera mi a kabi kushina pe. Paso e ta sinti e tono di voz en let's be honest. Pero kuanto biaha bo ta hasi esei ku bo mes? Be honest. Kuanto biaha bo ta papia asina ku bo mes? Have you ever done it? No. Anto e ta hasta sinti straño ora ku bo bai purbe, paso no mi ta sinti nos a wòrdu programá atrobe te otro persona ta meresé un trato asina. Pero imagina bo, pasobra Andy ta haciendo e voorbeeld aki, mi ta sinti su compassion, su tono di voz asina suave, e ta sinti bon. Kier men imagina bo nos mes cu nos mes papiando asina. Sí, abo sa. Mind blowing. Abo, abo mes por hacié cu bo mes y e ta powerful. Y mi ta bisa bo si e prome biaha bo bay hacié, bo ta bay hari bo alma. Mi ta corda mi ta cana, un mes mi a cuminsa echt mane concentra riba kico mi ta papiando cu mi mes. Kanando rond, bo ta kanando ta blushing, bo ta kanando ta hari, bo ta kanando ta manera sinti manera un self confidence, manera te aya. E ta gewoon sinti manera tin un hende constantemente basilando bo. Basilando bo, dunando bo compliment. Bo ta riba un nubia gewoon. Si. I Awor hende bo ta ta cuminsa capaz di hasi esei, compliment bo. bo ta capaz di hasi esei cu otro hende, dicon bo no por hasi cu bo mes? Exactamente. Es Así. mas, es mas, mas lief bo ta papia ku bo mes, mas lief bo ta kumsa zona en general tambe eifó. Ke men mi sa ke focus ta riba nos, pero pa mi e ta impresionante ku e stem di paden ta bira asina lief ku e ta opvallend di pafó as well. Sí, sí. Yes. Do So, I look crazy? According to you. Pero djis haciele. Just a little bit. Just a little According bit. to you. Pero it tin Pero hacié. benefits, so Hacié. do it. So, nos ta bai na nos delaster punto, cual abo a trece dilanti awor y cu mi a haya super interesting, cu ta compara bo mes. Awo, normalmente... Nos semper ta bisa no compara bo mes. Sí, p'esei ami ta mane Andy, do explain yourself, pasobra mi, mi defense a cuminsa subi You're caba. not making sense. So, do explain, Andy. Kico bo kier mi cu compara bo mes? Loke ami ke men ku loke a yuda ami ora ku ami tabata going through that phase, bo sa ègt really low self esteem, ta kuminsá kompará bo mes pero ku hendenan ku tene pió ku bo. No djis kompará bo mes en general. Manera por ehèmpel ora mi bisa un hende ku tene pió ku bo, mi no ke persona malo tampoko. Dus atrobe not in a judgmental Not way. in a judgmental way, pero por ehempel, ami ta sinti malo pasobra mi mi pia ta size 14, bijvoorbeeld. Yeah. Mi kets ta semper, mi nunca por haya kets, mi tin berguensa di bisa ki size mi pia ta. Yes. Compara bo mes cu un hende cu tene pia cu bo, tin hende cu no tin pia. Wow. Tin hende cu a bay guera a perde pia. Tin hende Yes. cu a haya accident a perde pia. Tin hende cu no a nace cu pia. Anto, e ora bo ta bay cuminsa pensa, ok, no, why am I complaining? Yes. Why am I feeling bad for the fact cu ami tin pia? Dus bo ta basically e mindset bo ta shifting e door di pone Sí. spotlight elsewhere, comparing it, bo ta ripara cu actually bo ta mas blessed di locual bo mes tawata pensa antes. Sí. Sí. Mane por ehempel, hopi biaha paso hopi biaha mi ta sinti self-esteem ta gelink cu bo curpa, mane bo apariencia. Anto hopi biaha bo ta pensa, oh my God, mi mi horea ta asina grandi. Como ehempel, no karo mi bisa nada. Mi horea ta asina grandi, mi nanishi ta asina grandi, mi wowo un ta un ta grandi, un ta chikito, mi ta pelon akinan, mi kara ta rondó, e ta grandi, e tin vèt tur kaminda. Yes. But I am alive and kicking. I am still able to do whatever I want. Yes. Tin hende ku no por. Tin hende ku No por scucha. Lo ta wish pa tin e horea di mas grandi mes si ta existi, Imagina bo. basta cu e por scucha sikiera un biaha den su bida. Yes. Ba pone mi corda tambe tin hende cu tin mane un malesa cu nan no por ni sali for di camber, meaning cu tu come se ta scur, Si. nan no por ni sinti touch ni di nan mayornan, un pareha, un amiga, nada. Kier men atrobe, simple example, pero si bo compara, bo ta ripara cu di berdad nos tin un bendicion hopi grandi. Si. Sí, anto e ora tin biaha mi ta kere e ta e ta importante pa bo por know what goes around in the world tambe, pa bo sa ku tin situashonnan ku ta mas erg. Awor esei no ta esei no kier men tambe ku bo situashon no ta real. Esei no kier men ku bo bo situashon no ta válido òf e no ta importante. Pero e ta djis manera un reality check ku Some people have it worse. Yes. Anto, anto kiko bo ta bay haci ora? Bo ta bay focus on tur e cosnan cu bo tin. Anto ora e parti di gratitude ta bay sali di Na mes. halto. Yes. Di mes e ta bay sali. Once you practice gratitude, e ta asina powerful. Ku bo ta bai saka bo mes di whatever hole abo ta sinti bo ta aden. Yes. Anto bo sa ki mi gusta di gratitude, Andy? Mi no sa si abo a mak mee esaki. Pero prome e ta mane un opdracht. Dus ku bo ta sinti e ta algo, ach, mi tin ku kòrda, mi tin ku pensa, mi tin ku. Pero despues e ta mane bo mindset ta gewoon shift. E ta bira un tiki mas automatic ku bo ta bezig ta focus awor riba kiko si a bai bon of kiko si mi ta gusta di mi, kiko si mi ta haya nice. E automaticness nei ora e shift pa mi ta life changing. Honestly. Sí. Life changing. Dus esei ta loke mi tabata ke men ku e parti di compare bo mes un rato ku ta yuda bo ku bo self esteem. Well, awor ku bo a splika mi den detaye, mi ta bai baha mi muraya. Andy, bo por sta papia ku loko awe nochi. Andy, ami ta bai mi kas paso e koki ta bayendo kontra tur, letterlijk tur. No, joke, joke. Pero e ta make Ma baha mi sense? wall. E E ta ta make make sense? complete sense. Okay. So I actually love it tambe. So esei tabata nos tipsnan. Mi ta spera ta trese value na boso. Mi sa ku pa mi sigur tur e tipsnan aki a trese value na ami i abo as well, Andy. Sigur. Tin any added comments? No, Charlize a manda ki ta un super topic. Groetjes pa Marlies. Miriam tambe ta tuning in. Sharitza bisa love letter to yourself, Jen. Ooh, I remember that one. So sí, un love letter to yourself ta basically en bes di ta saying it out loud, you're Skibi. writing it. Ke men atrobe hopi hende tin diferente maner di kon nan ta papia ku nan mes. Mi ta kòrda mi a haña un lès di esaki, mi holo hopi añasnan pasá. Pero tin hende ta visual, tin hende ta mas, Sí. how you call it, audible? Mi no sa. Auditivo. Auditivo, esei ta. Tin hende kier skirbi ke men test wak kiko ta sinti bon pa bo. Wak kiko ta sinti bon pa bo. Papiando di love letter i Sharitza, ma kòrda si ku nos tin nos upcoming Mindset Reset Oh. Special Edition unda ami ku Andy ta bai presentá toolsnan i systemsnan specifically mane temanan di self esteem. Sí. I pero nos ta bai Motivation. den forma hopi mas detayá. Sí, i hopi mas deep. Hopi Sí. mas deep dor ku e e e les ta hopi mas largo i kada un ta dos ora. Nos ta nos ta bai hopi mas deep. So mi ta basta excited daarover. Si abo ta wak esaki enton bo ta sinti ke ta spreek bo an, please manda mi un message na 660 90 40 paso esaki ta bai ta exciting. E ta bai ta super fun. Mi mes tambe a mak mi e les di Mindset Reset. Danki na esei tambe hopi kambionan den mi bida a tuma lugá. Vooral e partinan ora ku bo ta pone metanan bo dilanti pa bo bai pa nan i vooral pa bo tin durf pa hasi nan tambe. Anto mi ta kere esei ta e parti ku mi ta bai add to e les, ta e my own experiences, anto tambe my own extra push ku mi ta bai duna na tur hende. Ooh, ke men si esei no ta hasi bo excited, what will? Mi ta bai siña bo papia ku bo mes. Ai, ai, ai. So, Mindset Reset ta konosí si pa systemsnan spesífiko, ke men e no ta djis motivacional, saki di teoria, pero letterlijk wanneer Andy kiko mi por apliká awo. So, ami ta gusta kon nan awo. I tur kos bo ta bai nan riba papel tambe. Dus manera semper bo ta bai tin un guia bij de hand. Ku una bes ku bo ta bo so, bo ta feel ku bo ta losing track of things, just go back to what you have on paper, tur loke ku nos a papia and discuss ta bai yuda bo and guide you. Yes. So esei ta nos open invitation. Tin anything else bo ke add, Danny? No, eigenlijk. No? Nos ta papia hopi, Nos ta papia di mas. No, ta nunca ta di mas. Hamas. Maybe. Stop it. Okay. Nos ta, sí, Alright, hopi guys. agradecido na tur hende ku a tune in un biaha mas. Ei semper ta keda. Pasobra nos ta gusta comparti hunto ku boso. Anto mas experiencia ku boso comparti ku nos, mas interesante e podcast ta bira tambe. Dus hasta si bo laga comments, Durante dia mañan, otro mañan, ainda nos ta bai comment back, nos ta bai reply, nos ta bai comparti, nos ta bai share. Dus si abo tambe gusta e topic di awe, please share cu bo friends, papia cune, papia mañan na trabou cu bo coleganan, cu bo amiganan, puntra nan con leu nan ta cu nan self esteem. Yes. Djis haci esey. Just do it. Pasa un feliz anochi. Bye bye guys. Nos ta topa otro Te siman otro atrobe. siman. Ciao.